Learn every vocabulary. Episode 1. Pronouns. 1. Subject pronouns. ও মানে আমি. You মানে তুমি. He মানে সে. She মানে সে. It মানে এটি. We মানে আমরা. They মানে তারা. 2 object pronouns. Me মানে আমাকে. You মানে তোমাকে. Him মানে তাকে. Her মানে তাকে. It মানে এটিকে. Us মানে আমাদেরকে. Them মানে তাদেরকে 3. Possessive adjectives. My মানে আমার. Your মানে তোমার. His মানে তার. Her মানে তার. Its মানে এর. Our মানে আমাদের. Their মানে তাদের. 4. Possessive pronouns. Mine মানে আমারটা. Yours মানে তোমারটা. His মানে তারটা. Hers মানে তারটা. Its মানে এরটা. Ours মানে আমাদেরটা. Theirs মানে তাদেরটা. 5. Reflexive pronouns. Myself মানে আমি নিজে. Yourself মানে তুমি নিজে. Himself মানে সে ছেলে নিজে. Herself মানে সে মেয়ে নিজে. Itself মানে নিজেই. Ourselves মানে আমরা নিজেরা. Yourselves মানে তোমরা নিজেরা. Themselves মানে তারা নিজেরা. 6. Demonstrative pronouns. This মানে এটি. That মানে ওটি. These মানে এগুলো. Those মানে ওগুলো. 7. Interrogative pronouns. Who মানে কে. Whom মানে কাকে. Whose মানে কার. What মানে কি. Which মানে কোনটি. 8. Relative pronouns. Who মানে যে. Whom মানে যাকে. Whose মানে যার. Which মানে যেটি. That মানে যা. 9. Indefinite pronouns. Someone মানে কেউ. Somebody মানে কেউ. Something মানে কিছু. Anyone মানে কেউ. Anybody মানে কেউ. Anything মানে কিছু. No one মানে কেউ না. Nobody মানে কেউ না. Nothing মানে কিছু না. Everyone মানে সবাই. Everybody মানে সবাই. Everything মানে সবকিছু. Each মানে প্রত্যেক. Either মানে একটি. Neither মানে কোনোটিই না. Few মানে অল্প. Many মানে অনেক. Several মানে কয়েকটি. All মানে সব.
some মানে কিছু, none মানে কিছুই না, one মানে একজন। Reciprocal pronouns. Each other মানে একে অপরকে, one another মানে পরস্পরকে। Dummy pronoun. It মানে এটি। Indefinite pronouns. Another মানে আরেকটি, others মানে অন্যরা, another one মানে আরেকজন, both মানে দুজনই, much মানে অনেকটা, little মানে অল্প, less মানে কম, more মানে বেশি, enough মানে যথেষ্ট। 14. Quantifier pronouns, often forgotten. Plenty মানে প্রচুর, most মানে বেশিরভাগ, least মানে সবচেয়ে ষোলতম। Distributive pronouns, missing. Each one মানে প্রত্যেকটি, either one মানে যে কোনো একটি, neither one মানে কোনোটি না শোল। Universal negative pronouns, missing forms. Whatever মানে যা কিছু, whoever মানে যে কেউ, যে whichever মানে যে কোনোটি, whenever মানে যখনই, wherever মানে যেখানেই। 17. Archaic/rare but still English pronouns. One's মানে নিজের, oneself মানে নিজেকে। Rare pronouns. 1. Archaic Old Literary pronouns. Thou মানে তুমি, thee মানে তোমাকে, thy মানে তোমার, thine মানে তোমারটা, ye মানে তোমরা, used in Old English Bible poems.